Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gabungan Lembaga Swadaya Masyarakat kembali mempertanyakan adanya peraturan daerah nang melegalkan minuman beralkohol dijual di toko modern. Pelegalan tersebut dianggap sudah mencederai warga muslim di Banjarmasin. Mereka pun mempertanyakan langsung permasalahan ini ke wakil rakyat nang ada di DPRD Banjarmasin. Takun atas nama rakyat, kira-kira pian-pian ini mau Gabungan Lembaga Swadaya Masyarakat kembali mempertanyakan adanya peraturan daerah nang melegalkan minuman beralkohol dijual di toko modern. Mereka pun mempertanyakan langsung permasalahan ini ke wakil rakyat nang ada di DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 25 Juli 2019. Kedatangan mereka disambut anggota Bapemperda nang jua Ketua Komisi 3 Matnor Ali wan anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarkah. Sebelum melakukan orasi, rombongan LSM ini terlebih dahulu mendendangkan lagu Mirasantika ciptaan Rhoma Irama. Kemudian Din Jaya selaku perwakilan LSM dalam orasinya mempertanyakan pelegalan minuman beralkohol dijual di toko modern. Apalagi di kantor wakil rakyat ada beberapa urang dari tokoh agama, sehingga legislatif dianggap kada proaktif dengan warga. Kami memprihatinkan kami, ada berita bahwa anggota dewan termasuk eksekutif menyetujui akan dilaksanakannya perda membolehkan Indomaret, retail-retail lainnya memperjualbelikan miras. Nah, ini yang perlu kami pertanyakan. Karena apa? Tanpa adanya penjualan miras di tempat-tempat terbuka tersebut, itu pun sudah merepotkan para pihak pengamanan untuk mengamankannya. Walaupun kami mendengar juga informasi bahwa dengan alasan miras tersebut dijual umpama di Maret, di Alfamart, cuma di waktu 1 jam. Tapi dalam waktu 1 jam itu apakah kita bisa kontrol dengan Alfamart, Indomaret yang buka 1 kali 24 jam? Apakah kita bisa kontrol mereka cuma 1 jam jualan miras? Nah, ini yang perlu kami pertanyakan pertama sekali kepada para anggota dewan yang kami hormati, yang mewakili kami. Dan kami juga sangat menyayangkan di akhir jabatan-jabatan mereka yang hampir berakhir bagi yang tidak terpilih dan yang akan meneruskan bagi yang terpilih, hendaknya kami kira di akhir jabatan ini mari berbuat kebaikan untuk kemaslahatan masyarakat. Sementara itu, anggota Bapemperda, Matnor Ali, menyatakan bila ada kesalahpahaman terkait peraturan daerah ini, direvisinya perda tersebut adalah memperkecil ruang gerak peredaran minuman beralkohol karena hanya memperbolehkan toko modern Hypermart nang menjualnya. Itu pun dibatasi hanya 1 jam, yaitu mulai pukul 23 WITA sampai 24 WITA. Artinya, toko modern tersebut kada bakalan menjual minuman beralkohol tersebut lantaran sudah tutup. Jika perda itu kada direvisi, maka ketika toko modern Hypermart buka pukul 9 WITA, maka sudah bisa melakukan transaksi jual beli minuman beralkohol. Dengan adanya revisi perda ini, maka sudah mengurangi gerak toko modern tersebut menjual minol. Matnor Ali menegaskan bila kadada toko modern selain Hypermart nang diperbolehkan menjual minuman beralkohol tersebut. Jika ada ditemukan di toko modern lainnya, maka politisi Partai Golkar ini pun meminta untuk melaporkannya pada instansi terkait di Pemko Banjarmasin wan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Mengenai masih adanya kios wan toko nang menjual minuman beralkohol, Matnor Ali menyatakan harus ada penindakan dari Satpol PP Banjarmasin dalam penegakan perda. Kalau misalnya Alfamart, Indomaret, kami yang garda terdepan melarang bahwa itu, dan dalam peraturan perdagangan tidak ada untuk Indomaret atau Alfamart, yang ada Hypermart. Hypermartnya itu adalah di mall. Bapak, di mall ini tutupnya kadang-kadang jam 9, bisa jam 10 malam. Nah, di dalam peraturan Menteri nomor 20 tahun 2014, itu bisa dijual Hypermart, tetapi tidak mengatur jarak dan waktu. Diberikan kewenangan pemerintah kota untuk mengatur itu. Maka oleh karena itu, Dewan, sebenarnya semangat kami membuat perda itu memperkecil gerak, memperkecil daripada beredarnya narkoba. Bahkan kami ingin mengurangi perda, mengurangi daripada miras-miras yang akan bisa beredar. Maka DPR bersama pemerintah kota, karena peraturan menteri nomor 20 itu ada mendelegasikan kepada daerah untuk membuat peraturan tentang jarak dan waktu, maka DPR dan pemerintah kota mengatur Hypermart itu bisa dijual dari jam 23 atau jam 11 malam sampai jam 24 atau jam 12 malam. Logika kada? Di mana ini bisa berjual? Jam 10 aja Hypermart itu sudah tutup. Sehingga dengan demikian, bagi pengusaha-pengusaha yang akan menjual di situ, berpikir inya diatur oleh pemerintah kota, berjual jam 11 malam aja kami jadi tutup, pakai apa kami berjual? Ketua Forum Peduli Bangsa wan Negara, Din Jaya, wayah ditakoni Prima TV, mengakui bila ada ketidaksinkronan habar nang didapat dari warga dengan penjelasan nang disampaikan oleh wakil rakyat. Ternyata revisi perda tersebut benar-benar membatasi peredaran minuman beralkohol di Kota Seribu Sungai ini. Din Jaya menyatakan sebagai perwakilan warga tentunya merasa takut wan khawatir bila isu pelegalan minuman keras nang dijual bebas tersebut bila benar terjadi. Dan ternyata bahwa apa yang disampaikan oleh masyarakat itu tidak sinkron dengan Perda. Perda sebenarnya mengatur memperkecil penjualan-penjualan yang saat ini bebas dilakukan oleh baik masyarakat maupun hal-hal yang lainnya. Dan alhamdulillah kita ngerti bahwa Perda miras tersebut membatasi penjualan miras cuma di Hypermart. Nah, itu pun waktunya dari jam 23 sampai jam 24. Nah, inilah yang kami sampaikan tadi atas nama perwakilan, karena kami prihatin dan takut bahwa dengan adanya isu-isu bahwa miras bebas dijual baik di Indomaret, di Alfamart, maka jelas-jelas itu akan merusak moral generasi muda kita kalau itu benar. Dan alhamdulillah penjelasan dari Pak Matnor Ali dan Awan Subarkah tadi memberikan ruang tempat bagi kami untuk juga mengerti apa yang dimaksudkan oleh beliau. Kedatangan gabungan lembaga swadaya masyarakat datang ke DPRD Banjarmasin ini dikawal oleh Kapolsek Banjarmasin Tengah AKP Irwan Kurniadi bersama anggota wan Satpol PP Banjarmasin.